مرحبا بكم إلى هذا الفيديو الجديد الذي سنخصصه للدرس الثاني في الوحدة الثانية ديال المكون ديال لاغرامير. إذن هذا الدرس هو تتمة للدرس الأول اللي شفناه في الأسبوع الأول اللي تبدو فراز نيميرو 1. دونك كنا شفنا لا فراز انتروغاتيف إي لا فراز ديكلاراتيف. دونك هذا الدرس غادي نشوفو لا فراز امبيراتيف إي لا فراز اكسكلاماتيف. J'observe et je découvre. La maman dit à Lina: respecte tes camarades de classe. Respecte le personnel de l'école. Respecte le matériel. Évite de toucher aux affaires des autres. Lina s'exclame: quelle rigueur! Alors la première question, qui sont les personnages de ce dialogue? Alors les personnages de ce dialogue sont la maman et Lina. Deuxième question, que dit la maman à Lina? يعني ماذا قالت الأم للينا لابنتها لينا. Alors la maman demande à sa fille de respecter ses camarades, de respecter aussi le personnel de l'école, de respecter le matériel et d'éviter de toucher aux affaires des autres. Donc la troisième question, que lui répond Lina? يعني بماذا أجابتها لينا. Donc Lina lui répond: quelle rigueur! Quelle rigueur! يعني يا لها من صرامة، يا لها من صرامة، يا لها من شدة. يعني البنت تتعجب من صرامة أمها. Donc la question 4, les phrases dites par la maman et celles dites par Lina sont-elles du même type؟ يعني هل الجمل اللي قالتها الأم والجمل اللي قالتها لينا من نفس النوع، يعني وهل هما من نوع أو لا من نفس النوع؟ Donc la réponse غادي نقولوا non, les phrases ne sont pas du même type. يعني ليست من نفس النوع لأن les phrases dites par la maman comportent des ordres et des conseils. فيها أوامر ونصائح. Alors que la phrase dite par Lina, il s'agit d'une phrase dont on trouve l'exclamation. يعني فيها تعجب. ندوزو la rubrique je manipule et je réfléchis. Donc la question numéro 1, par quoi commence chacune des phrases dites par la maman? باش كتبدا les phrases اللي قالتها la maman. Donc si vous voyez bien, donc غادي تلقاو بان tous les phrases dites par la maman commencent par un majuscule. Donc كتبدا بحروف كبيرة. 2, les phrases ou bien les verbes de ces phrases sont-elles accompagnés de pronoms personnels sujets؟ يعني هاد les verbes ديال هاد الجمل هادو les verbes يعني respecte, évite. هادو هما les verbes. قالك واش sont-elles accompagnées de pronoms personnels sujets؟ يعني واش هاد الأفعال جات معها دي pronoms personnels بحال je ولا tu ولا il ولا nous ولا vous. Donc غادي نقولوا non. Donc ces verbes ne sont-elles pas accompagnés de pronoms personnels sujets. 3. À quel temps ces verbes sont-ils conjugués؟ يعني ما هو زمان التصريف ديال هاد الأفعال. Donc le temps de ces verbes donc ماشي هو لو بريزون وماشي هو لو باسي كومبوزي اللي شفناهم لحد الآن، ولكن هو واحد الزمن اللي غادي نشوفوه في الحصة ديال لا كونجيغيزون. دونك غادي نشوفوه في الحصة ديال لا كونجيغيزون اللي هو لامبيراتيف بريزون. دونك ملي ندخلو في الحصة ديال لا كونجيغيزون نتعرفوا على هاد لو طون أكثر. إذن السؤال الرابع قالك بماذا تنتهي هاد الجمل؟ هاد الجمل كاملين اللي قالتهم الأم. دونك بالنسبة لواحد لافخاز اللي هي الأولى دونك il se termine par un point و les autres كلشي se termine par un point d'exclamation. إذن هاد السؤال قالك شنو هي الفائدة ديال هاد الجمل، يعني شنو هو الدور ديال هاد الجمل. de quel type sont-elles؟ يعني ما نوعها. إذن في الجواب غادي نقولو les phrases servent à donner des ordres ou des conseils. يعني الهدف ديالها هي إما كتعطي أوامر أو لا نصائح. son type ce sont des phrases impératives يعني جمل أمرية فيها
الأمر أو النهي أو لا نصيحة. المهم غادي نشوفهم بالتفصيل لاحقا. بالنسبة للسؤال 6 par quoi commence la phrase dite par Lina يعني باش كتبدا donc il commence par un majuscule au-dessus et par quoi se termine-t-il donc il se termine par un point d'exclamation يعني علامة تعجب. 7 à quoi sert cette phrase donc شنو هو الدور ديالها de quel type est-elle donc الدور ديالها donc exprime alors cette phrase sert à exprimer un sentiment ou bien une émotion يعني la joie ou la colère etc. donc son type يعني le type de cette phrase c'est une phrase exclamative donc هذا هو الدرس ديالنا donc la phrase impérative et la phrase exclamative. De ce je retiens donc la phrase impérative sert à exprimer donc غنبداو بلا phrase impérative اللي قلنا كيكون فيها اما الامر او النصيحه donc la phrase impérative sert à exprimer un conseil يعني ممكن يكون فيها un conseil نصيحه exemple soyez prudent يعني كن حذر donc هاد la phrase هادي c'est une phrase impérative qui exprime un conseil ou bien un ordre يعني امر exemple arrête-toi يعني توقف donc هاد la phrase c'est une phrase impérative qui donne un ordre اللي كتعطي واحد الامر. troisième type او يعني الدور الثالث لهاد la phrase impérative une défense ou une interdiction يعني la phrase impérative ممكن كذلك يكون لها الدور ديال المنع او النهي une défense يعني المنع او لا interdiction يعني نهي exemple ne dérangez pas les autres donc كتلاحظوا هنا دخلتنا ne pas donc ملي كتلقى ne pas ولا ne plus ولا ne jamais ولا ne personne ولا ne rien donc هنا عرف بان اما يكون عندك défense ولا interdiction يعني نهي وهي c'est une phrase impérative كذلك. donc elle peut aussi exprimer une demande ممكن تدل كذلك على طلب exemple aide-moi s'il te plaît à stationner ma voiture يعني ساعدني من فضلك لكي أقوم بركن السيارة donc aide-moi هنا c'est une demande يعني طلب ولا ممكن كذلك تكون un souhait exemple profitez bien ou bien oui profitez bien de votre temps libre يعني استمتع بوقت فراغك donc هنا c'est un souhait يعني أمنية. donc la phrase impérative ممكن تدل على نصيحة ولا أمر ولا منع أو نهي طلب أو أمنية. donc la phrase impérative se termine par un point ou un point d'exclamation يعني ممكن تسالى بنقطة عادية بحال لا phrase déclarative اللي شفناها من قبل وممكن تكون point d'exclamation. donc كيفاش غادي ندير باش نميزها على phrase déclarative ولا لا phrase exclamative اللي غادي نشوفوها دابا donc فقط الصيغة ديال الجملة. donc كنعرفوا في لا phrase impérative ما كيكونش عندنا البرونون بيرسونيل يعني كيكون عندنا فقط لو فيرب ما عندناش لو سوجي donc باينه من الجمله غتعرف واش phrase impérative ولا déclarative ولا exclamative. donc غادي ندوزو للنوع الثاني ديال لا phrase اللي هو لا phrase exclamative sert à exprimer un sentiment ou une émotion يعني لا phrase exclamative تعبر عن شعور او لا احساس comme la surprise بحال المفاجأة ولا la joie ولا la colère يعني كذلك ممكن تكون كتعبر على الفرحة أو لا الغضب. elle se termine par un point d'exclamation donc la phrase exclamative ديما كتسالى point d'exclamation donc باش نفرقوها على la phrase impérative إلا كان عندها حتى هي point d'exclamation donc خصني نشوف غير الجملة فقط يعني نقرأ الجملة ونفهمها. on peut la formuler de plusieurs manières يعني ممكن نتجوها بصيغ مختلفة exemple quel beau prénom ولا oh le beau prénom ولا comme ce prénom est beau comme ce prénom est beau donc نفس الجملة يعني نفس المعنى دلينا عليه عبرنا عليه
ثلاثة ديال الطرق مختلفة. دونك كتلاحظوا بأن لا فراز اكسكلاماتيف ممكن تكون بعد جملة اسمية ما يكونش فيها لو فيرب كاع، وممكن يكون فيها لو فيرب. دونك باش نميزوها على لا فراز امبيراتيف خصني نشوف بعدا واش عندي لو فيرب ولا ما عنديش. الا كان لو فيرب وما كاينش لو برونون بيرسونيل يعني لو سوجي، دونك غتكون فراز امبيراتيف. اما الا كانت جمله يعني فراز نومينال يعني ما فيهاش لو فيرب، دونك غادي تكون باينه بانها فراز اكسكلاماتيف. ولا فراز اكسكلاماتيف كيكون فيها واحد الكلمه اللي كتعبر على التعجب او الاعجاب او لا، بحال كيل او ولا كوم. دونك هادو الجمل هادو باينين سون دي فراز اكسكلاماتيف. دونك اون باس à la rubrique je m'entraîne. دونك باش نشوفوا بعض التمارين ونفهموا اكثر هاد لي فراز. دونك premier exercice j'indique le type de chacune des phrases suivantes. دونك قال لك غادي يعني نشوفوا النوع ديال هاد لي فراز اللي عندنا. دونك لا فراز A respectons les règles de vie en classe. Donc respectons les règles de vie en classe. كنلاحظوا بان عندنا le verbe sans sujet. Donc c'est une phrase impérative. هاد الفراز impérative دونك فيها نصيحة. دونك respectons les règles de vie en classe يعني فلنحترم قواعد العيش أو الحياة في القسم. B comme tes résultats sont bons. comme tes résultats sont bons يعني كم نتائجك جيدة. دونك كتلاحظوا بأن عندنا كوم. دونك هاد الكوم كتكون عندنا في لافراز اكسكلاماتيف. دونك خصنا نعاود نميزوها على كوم اللي كتكون في لي فراز انتيروغاتيف. دونك إلا لقيتو علامة بوان ديكسكلاماسيون دونك راه سيت اون فراز اكسكلاماتيف، وإلا لقيتو بوان دانتيروغاسيون غتكون فراز انتيروغاتيف. دونك هادي كوم راه كنستعملوها للسؤال وكنستعملوها كذلك للتعجب. دونك مادام هنا عندنا بوان ديكسكلاماسيون في الاخر دونك سيت اون فراز اكسكلاماتيف. سي كيل بيل سوربريز. كيل بيل سوربريز نفس الشيء هنا عندنا بوان ديكسكلاماسيون في الاخر وعندنا لو مو كيل. مو كيل اللي كتكون في لافراز اكسكلاماتيف. حتى هاد كيل هادي خصكم تردوا البال الا كان عندنا بوان دانتيروغاسيون في الاخر راه غادي تكون phrase interrogative. Donc هنا عندنا point d'exclamation donc c'est une phrase exclamative. Soyez sérieux dans votre travail. Soyez sérieux dans votre travail. Donc هنا عندنا point d'exclamation في الآخر ولكن هذه c'est une phrase impérative حيت فيها الأمر. Soyez sérieux يعني كن جديا في عملك. دونك كتلاحظوا هنا بأن عندنا لو فيرب ما عندناش لو سوجي دونك c'est une phrase impératif. Quel joli mot. Quel joli mot. Donc, on a point d'exclamation, on a le mot quel, donc c'est une phrase exclamative. Deuxième exercice numéro 2, je réécris les phrases exclamatives suivantes d'une autre manière. Donc, قال لك في هذا l'exercice عندنا des phrases exclamatives غنحاولوا نكتبوها بطرق أخرى. عندنا la première phrase. Oh, le bon citoyen. دونك هاد لا فراز ممكن تولي مثلا او كوم ce citoyen est bon par exemple ou bien qu'il est bon ce citoyen. qu'il est bon ce citoyen. La deuxième phrase عندنا quel magnifique spectacle. quel magnifique spectacle. دونك هاد الجملة هادي ممكن نردوها بحال الأولى وغادي نقولوا oh le magnifique spectacle. oh لو مانيفيك سبيكتاكل. دونك كتولي جملة كتبقى نفس المعنى ولكن بطريقة مختلفة. سي كوم تو اي ريغورو. دونك نقدروا نردوها او تو اي ريغورو. تو اي ريغورو. دونك كنحيدو كوم ونبدلوها بلانترجيكسيون او. دونك l'exercice numéro 3, je transforme les phrases suivantes en phrases impératives. دونك عندنا دي phrases عاديه دونك غادي نردوها دي فراز امبيراتيف يعني دي فراز ديكلاراتيف نردوها امبيراتيف. دونك عندنا فو فيت فو دوفوار. دونك غادي تولي فيت فو دوفوار. دونك كتلاحظوا بان كنحيدو لو سوجي وبالنسبه للبوان ممكن ندير بوان عاديه ولا دير بوان ديكسكلاماسيون عندنا الاختيار. بي nous respectons le règlement de l'école. nous respectons le règlement de l'école. دونك غادي تولي respectons le règlement de l'école. Tu ne fais pas de bruit. Donc غادي تولي
ne fais pas du bruit. Ne fais pas du bruit. Donc, on a les phrases impératives qui expriment l'interdiction. Yani, nahi. Je m'évalue, j'indique le type de chacune des phrases suivantes. Donc, on va dire les phrases. Quelle belle journée. Donc, c'est une phrase exclamative. Il y a un point d'exclamation le mot quel. Sois tranquille. Sois tranquille. Donc, c'est une phrase impérative. Le verbe sans sujet. Donc, que si gentil. Que si gentil. Donc, c'est une phrase exclamative. Un point d'exclamation. Le mot que. D. Ne bavardez pas en classe. Ne bavardez pas en classe. Donc, c'est une phrase impérative. Fia nahi. Donc, l'interdiction. E. Oh le beau temps. Oh le beau temps. Donc, madame Kallahdo. Oh. Donc, c'est une phrase exclamative. J'écris des phrases exclamatives qui commencent par quel, comme, oh, que. Donc, fait l'exercice. طلب منا نديرو واحد la phrase exclamative يكون فيها quel ou comme ou او ou que. دونك بالنسبه لهاد ليكزيرسيس نتوما غادي تحاولوا ديروه بمجهود الشخصي ديالكم. دونك غادي نكونوا وصلنا للنهايه ديال الفيديو. نتمنى نكون تكونوا فهمتوا الدرس جيدا. الى اللقاء في فيديو اخر.